Naalakkap inuunermik allannguisinnaanera eqqartulaarusullugu. Naatuaqqamilluunniit immaqa oqaluttuaralugu. Naluara qanoq issanersoq sungiusimannginnakku soorlu oqaluttuarneq. Qanoruna qinnutigisarnikuuara soorlu oqaasinnguisinnaanngornissara. Misigisannik allat aamma soorlu aniguisitaasinnaaqqullugit. Massakkununa ilinniarneq naammassinngajaleriga. Aatsaat taama killippunga inuuninni. Peqqissaasunngorniarlunga. Taava qanittukkununa sapaatip akunneri marluk socialsygeplejerske, skadessygeplejerskenik malittarigakkit. Taava soorlu sumiiffikujuit taava inuunerunikuusaralu, soorlu maani aqqusinermi, atuisuuninni, tassa taakkoqqissaat piffiit soorlu. Tassani praktikkerama. Suliarisai ila uanga inuunerunikuusara. Sullitai uanga tassaniinnikuuvunga, taava massakkut sullissisutut praktikkerlunga. Taava takusinnaallugu ila Naalakkap inuunermik allannguisimanera, aqqummik allannguisimanera. Tassuunaatut qanoq ersarikkami. Nammineq nalunngilara qangali inuuneq tunniukkakku. Tassani aallartippoq. Kisianni taava uani ersarinnerit ersarissigami. Taava soorlu ila ilimaginngilluinnarsimavara maani killikkumaarlunga. Ila Naalakkap sulineratigut. Uanga ilunni aamma sulineratigut, inuuninni sulineratigut, taamaassinnaasimavoq. Ila ima soorlu sequmeqqatiginikuuvunga. Allatorujussuaq ingerlasissaagaluarpoq inuunera. Soorlu immaqa soorlu atuisutut, atuisuujuaannartussatut immaqaluunniit aqqusiinermi immaqa toqusissaagaluarpunga immaqa soorlu taamatut. Taama seqummakuutiginikuuvunga. Taava Naalakkap soorlu sulineratigut ila massakkut allatorluinnaq isikkoqarluni. Ajunngitsumik soorlu siunissaqartippaatigut ila allaqqavoq. Siunissaqartippaatigut. Neriuutissaqartilluta. Imatuunngitsoq neriuuteqanngitsoq siunissaqanngitsumiisalluta. Tassa Naalakkap piumasaa, Naalakkap suliai taamaapput. Taava killormut ila akeqqap suliai ila soorlu nakkaasimanissarput, aliasunnissarput, siunissaqarnata, iluatsiffeqarnata, ilinniakkamik iluatsiffeqarnata. Taamatut kisimiitilluta immaqaluunniit kisimiinngikkaluarluta kisianni siunissaqartinnata tassa akeqqap suliai. Taava aamma tassani praktikkerninni taava nalunngisakora ataaseq aamma. Qanoq soorlu ima akeqartiviusalerami soorlu uanga pillunga, perpasillunga. Soorlu. Nå, taamaattunngorsimavoq soorlu immaqa inunnut sullissisutut ila soorlu. Imaapasilluni soorlu qanoq-una, imminut qaffasigisutut immaqaluunniit qanoq-una isigisoq immaqa soorlu inunnut sullissisunngorsimavoq. Nå, soorlu ila. Taava takusinnaavara tassa anersaapiluit akeqqap uumissuinera tassaniippoq. Ila nakkartitserusuttuugami siunissaqartitserusunngitsoq killormut Naalakkap taakku suliarivai. Ila siunissaqarnissarput. Oqaluttuarnalinermik taava tassa misiliinnarlugu. Ja, tamakkuninnga soorlu oqaluttuarnerusalerusuppunga. Taava misilillugu ila sungiusaatigalugu taanna oqaluttuarivara. Taava una ila paasitikkusullugu neriuutissaqarpoq. aamma aqqutissaqarpoq. Siunissaqartikkusuppaalu Naalakkap neriuutissaqartillutalu.